Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сочири Кивин 2015 фестивальтен таврӑннӑ чӑваш ҫамрӑкӗсене паян чи ҫӳллӗ шайра правительствӑра йышӑнчӗҫ. Ленинград блокадине татнӑранпа 71 ҫул ҫитнине асӑнса Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗмӗр сӳнми ҫулӑм ялкӑшса ҫунма пуҫларӗ. Сӗнтӗрвӑрри район администрацине ертсе пынӑ Юрий Моисеева саккуна пӑсса преступлени ҫулӗ ҫине тӑнӑшӑн 11 ҫуллӑха ирӗксӗр хӑварчӗҫ. Ленинград блокадине татнӑранпа 71 ҫул ҫитрӗ. Ун чухне ҫынсем тӳссе ирттернӗ терт-нуша ҫинчен паян та чуна ҫӳҫентермесӗр итлейместӗн. Ҫак пулӑма тата Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса паян Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗмӗр сӳнми ҫулӑм чӗртрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Мухтав аллейинче ӗмӗр сӳнми ҫулӑм чашӑкӗ тахҫанах пур ӗнтӗ. Ӑна Ҫӗнтерӳ кунӗнче чӗртнӗ. Паянхи кунран пуҫласа вара вӑл яланах ҫунма пуҫлӗ. Никама та манман, нимӗн те манӑҫман. Ҫак хаяр ҫапӑҫусенче паттӑрлӑх кӑтартнӑ хӑйӗн ывӑл-хӗрне Чӑваш Ен те манмасть. Ленинграда хӳтӗлеме пирӗн республикӑран кӑна вун-вун салтак хутшӑннӑ. Хаяр ҫапӑҫусенче тата выҫлӑхпа вилнисен шучӗ те ҫук. Паттӑрсен ырӑ ячӗ вара ҫак ҫулӑм пекех нихӑҫан та сӳнмӗ. Раҫҫей халӑх фрончӗ пуҫарӑвӗпе эпир питӗ пӗлтерӗшлӗ ӗҫе хутшӑнтӑмӑр та кӑҫал каласа пама пултаратпӑр. Ҫӗн Шупашкарта паян ӗмӗр ҫунакан вут вута чӗртсе ячӗҫ. Паян тата Ленинград блокадине татса пӗтернӗ кун мӗнле калас, пӗтӗм тӗнчере тата ытти Освенцим Освенцим лагерьне паян уҫнӑ, алӑкӗсене уҫнӑ Совет ҫарӗ. Ҫавсене те пӗтӗм чӗре палӑртса пыратпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗн Чӑваш Республикинче пулнӑ ҫак мероприяти питӗ хаклӑ ҫамрӑксене те, ваттисене те. Мӗншӗн тесен эпир ҫав ӗмӗрлӗх ҫунакан вута сӳнме памалла мар. Ҫамрӑк ӑру пире тӑнӑҫ пурнӑҫ парнелекенсене асӑнса ӗмӗр сӳнми ҫулӑм умне чӗрӗ чечек ҫыххисем хучӗҫ. Эпир вӗсен умӗнче яланах пысӑк парӑмра. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Елена Кальперина, Сергей Рябчиков. Тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлемелли ҫӗнӗ квитанци хулара пурӑнакансемшӗн тӗп тема пулса тӑчӗ. Ӑна транспортра та, интернет уҫлӑхӗнче те сӳтсе яваҫҫӗ. Хальлӗхе вара ҫынсем мӗншӗн тӳленине тата укҫа ӑҫта кайнине ӑнлансах каймаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри квитанци илнӗ ӗнтӗ. Теприсем патне ҫитеймен-ха вӑл. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура та калаҫрӗҫ. Ӑна министрсен кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Раштав уйӑхӗнчен пуҫласа нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем тӗпрен юсав ӗҫӗсемшӗн тӳлеме уйрӑм квитанци илме пуҫланӑ. Ӑна кашни уйӑхра коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелли хутсемпе пӗрле параҫҫӗ. Программа тӑрӑх нумай хваттерлӗ ҫуртсенче пурӑнакансем 30 ҫула яхӑн кунашкал ҫӗнӗ квитанци илсе тӑрӗҫ. Хальлӗхе вӑл пурин аллине те лекмен-мӗн. Шупашкар хулинчи капиталлӑ юсав строительствин фончӗн директорӗ Олимпиада Епифанова каланӑ тӑрӑх, квитанцисене валеҫесси управляющи компани тивӗҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри хутсене пичетлесе салатнӑшӑн пысӑкрах укҫа тӳлемелле тесе шутлать. Ҫавӑнпа ҫак ӗҫе тума васкамасть. Олимпиада Епифанова каланӑ тӑрӑх, уйӑх вӗҫӗччен квитанци пурин патне те ҫитӗ. Сӑмах май, валеҫмен квитанци тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн вӑхӑтра пуҫтарман укҫа. Канмалли тата уяв кунӗсенче коммуналлӑ пулӑшу тата юсав квитанцийӗпе тӳлессипе чӑрмавсем те пулнӑ-мӗн. Пур банкомат тата ҫыхӑну уйрӑмӗ укҫа йышӑнман. Тӗрӗссипе, саккун тӑрӑх вӑхӑтра укҫа тӳлемесен пени хушса параҫҫӗ. Олимпиада Епифанова уншӑн пирвайхи виҫӗ уйӑхра ӳстермелле мар терӗ. Халӗ тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн перекет банкӗ урлӑ та тӳлеме пулать. Уншӑн вара 20 тенкӗ майлӑ комисси илеҫҫӗ. Ҫыхӑну уйрӑмӗнче вара вӑл икӗ хут пӗчӗкрех. Чи перекетли вара онлайн мелӗпе тӳлесси. Кунта вара комисси пӗр процентпа танлашать. Укҫа-тенке тӗп юсав фондӗнче те хывма юрать. Унта специалистсем ятарлӑ терминал вырнаҫтарнӑ. Комисси вара ҫур процент. Халӗ фонд ертӳҫисем терминал хуҫисемпе комиссие чакарасси пирки калаҫаҫҫӗ. Укҫа пуҫтарасси ҫур ӗҫ кӑна-ха, ӑна ӗҫлеттерме те пӗлмелле. Саккун тӑрӑх регион фончӗ укҫа-тенке инфляци ҫисе ан ятӑр тесе процентпа хума пултарать. Чӑваш Енре вара ҫак шухӑшпа килӗшмен. Республикӑри казначействӑра счет уҫнӑ. Республикӑри 500 ытла нумай хваттерлӗ ҫурт пӗрлехи хурана укҫа пуҫтарма килӗшмен. Хӑшӗ-пӗри регионти оператор счечӗ ҫине е банксенче ятарлӑ счетсем уҫнӑ. Вӗсен вара кӑштах тӑкакланма тивет. Ятарлӑ счета тивӗҫтернӗшӗн тата квитанцисене пичетлесе салатнӑшӑн кӑштах тӳлеме тивет. Пӗрлехи хурана хутшӑнакансемшӗн вара ҫак пулӑшу тӳлевсӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Пӗлтӗр Шупашкарта нумай хваттерлӗ 19 ҫурт тӑррине улӑштарнӑ. Кӑҫал ҫак ӗҫ малалла пырать. Халӗ Ленин проспектӗнчи 42-мӗш ҫуртра юсав пуҫланнӑ. Кунти ӗҫ уйрӑмах кӑткӑс. Ҫурт тӑррине ҫеҫ мар, каштисемпе маччине те улӑштарма тивет. Ленин проспектӗнчи 42-мӗш ҫурта 55 ҫул каялла общежити пек тунӑ. Паян пӳрт тӑрри кивелсе юхакан пулнӑ. Мачча каштисем те авӑннӑ. Ҫынсем ҫине йӑтӑнса анма та пултарнӑ теҫҫӗ. Нина Андреева чи ҫӳлти тӑваттӑмӗш хутра пурӑнмасть пулин те кӳршӗ-арши кун пирки каланине пӗрре мар илтнӗ. Вӑл пӗччен пурӑннӑ хӗрарӑм. Это унӑн патологи мӗнччӗ снимать тунӑ чӑнӑн страшно чӑнӑн. Ӳкме те пуҫланӑччӗ. Капы тунине что-то илтменччӗ. Вот. А так 44-й комнатӑра стена панчен капы туни мӗн тунӑччӗ илтнӗччӗ. Рабочисем кунта 10 кун каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Чи малтанах пӳрт тӑрринчи ӑшша тытма хунӑ тӑпрана, унта пухӑнса кайнӑ ҫӳп-ҫапа кӑларнӑ. Вӑл ҫӗрсе ҫур метра яхӑнах ҫитнӗ. Пӳрт каштисене хӑш-пӗр ҫӗрте ҫӗнетме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫурт тӑрринчи шифера профнастилпа улӑштараҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтра кунта 17 ҫын ӗҫлет. Паянхи куна тӑватӑ ҫемье маневренный фонд тепӗр ӗнтӗ урӑх ҫӗре вырнаҫтарнӑ. Ҫурт тӑррине кӑна мар, кунта ӗнтӗ каштисене тоже ылмаштараҫҫӗ, кунта ӗнтӗ маччисене ылмаштараҫҫӗ. Ӗҫе тапхӑрӑн-тапхӑрӑн пурнӑҫланӑран ҫынсем хӑйсен пӳлӗмӗ тӑррине тунӑ вӑхӑтра ҫеҫ вӑхӑтлӑх хваттерте е тӑванӗсем патӗнче пурӑнаҫҫӗ. Хура маччана гипсокартонпа хупласа сӑрласах хӑварӗҫ. Тӑррине вара малтанхи пек тӑпра мар, ҫӗнӗ йышши ӑшӑ тытакан материалсем хураҫҫӗ. Йывӑҫа та пушар тухасран, ҫулӑмран упракан хутӑшсемпе сӗреҫҫӗ. Мӗн пур ӗҫ 5 миллион та 300 пин тенке кайса ларать. Ҫуртра пурӑнакансен ӗҫсен 25 процентне саплаштармалла. Ыттине хула бюджетӗнчен тӑкаклӗҫ. Пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен ӗҫсене вӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Сӗнтӗрвӑрри район администрацине ертсе пынӑ Юрий Моисеева нумай вӑхӑтлӑха ирӗкрен хӑтарчӗҫ. Ӗнер тата паян Шупашкарти Ленин район судӗнче унӑн ӗҫне пӑхса тухрӗҫ. Ӑна коррупцилле ӗҫсемшӗн айӑпланӑ. Следстви ҫулталӑк ытла пынӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, Юрий Моисеев 2012 ҫулта хӑйӗн пӗлӗшне аукциона кӑларнӑ ҫӗр пайне илме пулӑшнӑ. Унтан вара вӑлах Сӗнтӗрвӑрринчи 261 тӑваткал метр лаптӑклӑ ҫӗре хӑй ҫине куҫарттарасшӑн пулнӑ. Анчах ҫак ӗҫе пурнӑҫласа ӗлкӗреймен. Чӳк уйӑхӗнче Раҫҫей патшисен ӑрӑвӗн Романовсен ҫурчӗн 400 ҫуллӑхне ҫӳллӗ шайра уявлама пӗр ырӑ кӑмӑллӑ предприниматель пин тенкӗ доллар укҫа панӑ. Спонсор пулӑшӑвне Моисеева пӑхӑнса тӑракан ҫын урлӑ тыттарнӑ. Ҫапах та пуҫлӑх унпа хӑй пӗлнӗ пек тӗллевсӗр усӑ курнӑ. Тепӗр ҫулхине ҫав предпринимателех 4 миллион тенкӗ тӳлеме шантарнӑ. Уншӑн ӑна 16 гектар ытла ҫӗр пайне аукционра выляса илме пулӑшасшӑн пулнӑ. Кайран ҫав ҫӗре дача тума юракан категорине куҫарма сӑмах панӑ. 2013-мӗш ҫурла уйӑхӗнче Галочкин пӗлӗшӗ ӑна леш предпринимательтен 2 миллион тенкӗ пама кӗнӗ. Йӗрке хуралҫисем вӗсен хура ӗҫне чарса лартнӑ. Юрий Моисеева суд йышӑнӑвӗпе 11 ҫул та пилӗк уйӑха ирӗкрен хӑтарма ҫирӗплетнӗ. Ҫирӗп йӗркеллӗ колонире кирпӗч шутламалла пулӗ. Унсӑр пуҫне 280 миллион тенкӗ штраф тӳлемелле тунӑ. Малашне унӑн патшалӑх тата муниципалитет службинче виҫӗ ҫул иртмесӗр ӗҫлеме ирӗк ҫук. Айӑпа кӗнӗ Галочкина та тӑватӑ ҫула ҫирӗп йӗркеллӗ тӗрмене лартнӑ. Унӑн 8000 тенкӗ штраф тӳлемелле пулӗ. Республикӑна унччен ертсе пынӑ ертӳҫӗсен сӗмсӗр йӑнӑшӗсене пула Чӑваш Ен экономики сахал мар сиен курнӑ. Ҫав шутра патшалӑхӑн пурлӑхӗпе ҫӗр хутшӑнӑвӗсене пырса тивекен отрасльте те. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫине тӑнипе Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫине тӑнипе кӑна унчченхи тапхӑрти йӑнӑшсене тӳрлетме пуҫларӗҫ. Ун пирки ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра Чӑваш Республикин пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Анатолий Кузьмин каласа парӗ. Республикӑн тӗллевлӗ программисене хутшӑнса Хӗрлӗ Чутай районӗнче те нумай хваттерлӗ ҫурт-йӗр тӑвасси вӑй илчӗ. Юлашки вӑхӑтра кӑна район центрӗнче ҫавнашкал тӑватӑ ҫурт ҫӗкленнӗ. Кӑҫалхи ӗмӗтсем те чутайсен пысӑк. Ҫак вырӑнта ҫывӑх вӑхӑтра нумай хваттерлӗ тата тепӗр ҫурт ҫӗкленӗ. Унӑн никӗсне хывмашкӑн халӗ тытӑнаҫҫӗ. Тин кӑна куҫ умӗнчех ӳссе ларнӑ ҫак капмар ҫурт Унта пурӑнма куҫакансене кӑна савӑнтармасть, вӑл Хӗрлӗ Чутайне илем кӳрет. Унта вӑрҫӑ ветеранӗсемпе юхӑннӑ ҫурт-йӗртен куҫакан ҫынсене хваттерсемпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫак хӑтлӑха Патӑрьел строительсем тӑваҫҫӗ. Вӗсем Чутайӗнчи объектсенче улттӑмӗш ҫул ӗнтӗ тӑрӑшаҫҫӗ. 2-3 хутлӑ пурӑнмалли ҫуртсем уже туса пӗтертӗмӗр. Кунта виҫҫӗмӗш ҫурт фундаментне хурасшӑн. Ҫуртне камсем валли тӑватӑр? Ҫуртсене унта 15 ҫемье ҫуратта ачасем пулаҫҫӗ ӗнтӗ. Ытти вара мӗн сутмалли ҫурт. А? Укҫалла илекенсем пулаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутайӗнче пурӑнмалли условисене лайӑхлатмашкӑн черете 680 ҫемье тӑнӑ. Вӗсенчен чылайӑшӗ ҫакна тумашкӑн патшалӑх программин пулӑшӑвӗпе усӑ курӗ. Игорь Поручиков, Сергей Рябчиков, Республика. Сывӑ пурнӑҫ йӗрки кашнишӗнех пӗрремӗш вырӑнта пулмалла. Анчах ҫак сӑмахсене пурнӑҫа кӗртес тесен республикӑра спорт лапамӗсем, катоксем, бассейнсем тумалла. Шупашкарта акӑ Эгер бульварӗнче сывлӑха ҫирӗплетмелли ҫӗнӗ спорт керменӗ ҫӗкленме пуҫларӗ. 2015 ҫул вӗҫлениччен Шупашкарта черетлӗ спорт керменӗ хута кайӗ. Унӑн хакне 140 миллион тенкӗ ытла хаклаҫҫӗ. Раштав уйӑхӗнче пулса иртнӗ конкурсра пысӑк стройка пуҫламашкӑн хатӗр тӗп подрядчике палӑртнӑ. Хулан Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче вырнаҫнӑ ҫак комплексра спорт залӗ, тренажер, фитнес, бокс уйрӑмӗсем тата 25 метр тӑршшӗ бассейн пулӗ. Валерьян Соколов ячӗллӗ ача-пӑча спорт шкулӗнче ӑсталӑха туптакан ҫамрӑксем те ҫак керменте хӑйсен сывлӑхне ҫирӗплетме тата ӑмӑртусене хатӗрленме пултарӗҫ. Тӗрлӗ спорт вӑййисемпе ӑмӑртусем те ҫакӑнта ирттерме шантарчӗҫ. Кермен умӗнче автомашинӑсем лартма ҫителӗклӗ вырӑн пулӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен тӗп хулари Павлов Мичман урамӗпе сӗтел ҫинче вылямалли тенниспа шкул уҫӑлӗ, Чернышевский урамӗпе вара ҫӗнӗ стадион туса пӗтерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина. КВНра вылякан Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем Кивин 2015 фестивальтен таврӑнчӗҫ. Сочире иртнӗ хаваслисемпе тавҫӑруллисен пӗтӗм тӗнчери форумне хутшӑннӑ яш-кӗрӗмпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Хура тинӗс хӗрринче кӑрлачӑн 12-мӗшӗнчен тытӑнса 24-мӗшӗччен пынӑ Кивин 2015 фестивале Чӑваш патшалӑх университечӗн Шупашкарти коопераци институчӗн КВН командисем тата столица лигӑн пӗлтӗрхи вице-чемпионӗ Чӑваш Ен ушкӑн хутшӑннӑ. Чӑваш КВНщикӗсем ҫак сумлӑ форумра пӗрремӗш хут ӑмӑртнӑ. Паян вӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулса ӑш-пиллӗн калаҫрӗ. Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче ӑнӑҫлӑ хӳтӗленӗ ҫамрӑксене чунтан саламласа тав сӑмахӗсем каларӗ. Сочири пӗтӗм тӗнчери фестиваль пӗрнисемшӗн ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Вӗсем презентацине Масляковсем ашшӗпе ывӑлӗ пысӑк хак панӑ. Ҫавӑнпа та кӑҫалхи сезонта Атӑл тӑрӑхӗнчи КВН командисем Шупашкара килсе ӑмӑртӗҫ. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑн пӗрлештернӗ команди КВНӑн тӗп лигинче выляма тивӗҫнӗ. Тӗлпулӑва килнисем КВН вӑййисен президенчӗн Александр Масляковӑн тав ҫырӑвне республика Пуҫлӑхне пачӗҫ. Пирӗн ҫамрӑксене Сочие каймашкӑн шӑпах Чӑваш Ен ертӳлӗхӗпе спонсорсем пулӑшнӑ. Сире вара пурне те ҫитес уйӑхра Чӑваш Ен кивинӗ 2015 фестивалӗн гала-концертне кӗтеҫҫӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика. Палӑртнӑ ҫулпа иртмелле пӗр тимӗр савӑта ҫапса ӳкермелле, тепӗр иккӗшне пӗрле илмелле. Роботсен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Республикӑра робототехниксен чемпионачӗ иртрӗ. Ҫак техникӑна шкул ачисем ӗҫлеттереҫҫӗ. Чемпионата хутшӑнакансем икӗ ушкӑнпа тупӑшаҫҫӗ. 11 пула ҫитменнисем биатлонра ӑмӑртаҫҫӗ. Анчах кунта йӗлтӗр те, тӗл пеме пӑшал та ҫук. Роботӑн палӑртнӑ ҫулпа пынӑ май тимӗр савӑтсене е тытмалла, е ҫапса ӳкермелле. Аслӑраххисен тупӑшӑвӗ вара траектория ятлӑ. Вӗсен робот ҫулне йӗрлемелле. Республикӑра юлашки вӑхӑтра ачасене робототехникӑпа кӑсӑклантарас тесе сахал мар тунӑ. Шкулсенче пурӗ 124 инженери класӗ йӗркеленӗ. Специалистсен шучӗпе, инженерсене пилӗк ҫултан хатӗрлеме пуҫламалла. Ҫавӑнпа та ҫак конкурс витӗмӗпе аслӑ шкула ӑслӑ, инженер пулма тӗллев тытнӑ абитуриентсем килессе шанаҫҫӗ. Ҫак ачасем хӑйсен умне кун пек тӗллев лартнӑ ӗнтӗ. Республика чемпионатӗнче ҫӗнтерсе Раҫҫей тупӑшӑвне хутшӑнма ӗмӗтленеҫҫӗ вӗсем. Чӑваш халӑх артисчӗ Татьяна Яфанова 70 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Ҫак паллӑ куна тӑван театрта юратнӑ ӗҫтешӗсемпе тата кураканӗсемпе пӗрле ирттерчӗ вӑл. Татьяна Ефанова Чӑваш Республикинчи вырӑс театрӗн сцени ҫине пуҫласа 50 ҫул каялла тухнӑ. Кунта вӑл Куйбышеври театр студийӗ хыҫҫӑн килнӗ. Унтанпа вун-вун спектакльте тӗрлӗ енлӗ сӑнарсем калӑпланӑ. Татьяна Петровна пултаруллӑ артист ҫеҫ мар, ӑшӑ кӑмӑллӑ тарават ӗҫтеш те. Ӑна халалланӑ уявра та тӗрлӗ театр артисчӗ пухӑннӑ пулин те пӗр ҫемьери пек хӑтлӑ та кӑмӑллӑ пулчӗ. Республикӑра кӑна мар ӑна пӗлеҫҫӗ, ытти тулаш енче те питӗ паллӑ артистка. Вӑл пирӗн. Тӗслӗх пирӗн ҫамрӑк артистсемшӗн, театрта ӗҫлекен ҫамрӑк артистсемшӗн, ытти театрсенчи ҫамрӑк артистсемшӗн. Татьяна Яфанова республикӑри «Чӗнтӗрлӗ чаршав» конкурсра хӗрарӑм рольне чи лайӑх вылякан номинацире ҫӗнтернӗ. Культурӑри ҫитӗнӳсемшӗн паллӑпа чысланӑ ӑна, хисеплӗ ятсем панӑ. Анчах пултаруллӑ артистшӑн чи хакли – ҫӗнӗ рольсем тата куракан юратӑвӗ. Хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗнче те Татьяна Петровна чи малтанах халӑха парне кӳчӗ. «Бабочка-бабочка» спектакльти Эдда рольне выляса савӑнтарчӗ. Неужели существует такое, чего бы вам не хотелось вспомнить? Да. Например? А это мое тело. Сеньора, сеньора, сеньора. Боже мой, что случилось? Что? Ваш отец. Что, что? Ваш отец. Ну что? Помер. Упокой Господь его душу, отмучился. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.